Allo. Ewana, bamusange ha hantu niho nicaye ico tuvugana. Oya, ndaje, ndaje. Ngo tuyage ivyungukamo. Oya, ndaje, ndaje. Ah, nari ndahashitse, sigaje nka minota nk'ibiri. Safi. Oya, fo. Wanyaruka. Eh. Sabwe, ndabira ka kantu wampa ngaha mbe nisomera. Barakaranakanye kweri ntari. Ya msaza. Yo, vipi? Vipi sasa? Safi kweri. Fresh. Amakuru Umeze y'imyaka. neza. Je, nukuri ndashima. Sawa, era icyo nakwemerera nazinduka ndaki. Yewe, urubuga twahanye gahunda. Ewe. Ubwo ariko ndibaza ati none Cyaje neza yoyo. Ewe. Nari kwibaza nimba wabihevye. Ega wewe. Inanje ibintu byabaye nabi. Abaye. Ibintu by'amadepresema iki ya. Amabisi ya hariya mu karere iwanyu. Welvis. Sabwe. Ese none wowe uri mu biki? None umbonye nzanira ka kantu nyene gakanye kandi. Ego, utameze neza. Eh. Ah, asante sana Judge. Ya. Kizima. Ewe. Fresh kweli. Ni mujama nawe ntigera Ewe. utuntu dukanye. None wewe tireki iri gute? Je, ni fresh kabisa. Kugama. Uyu munsi Ukanura nk'umuntu afitiye bishaje. Oya, ndagufitiye bishasha irebye. Ariko azi ko wampamagaye tubanze tuvugane ibyunguka. Banze umbwire kuntu gipanze. Je, ntari bikwere. Je, ndafise mani diri ngaha nca ndakwereka. Mwereke kweri kubera uri inzu ubona nagiye gutembera mu kabare n'imashini. Nkava baza ngo biba ari ibintu bisanzwe burya shaka tuvugane ivyunguka. Erega je nabonye Ndakwereka. abanyumbwira ngo nzane imashini sinigeze sinabitahuye. Kare ngaha ngira ndakwereke burya je ndazi yuko neza neza nta kintu na kimwe uza kugaya, nta kintu na kimwe uza kugaya. Urabizi yuko je kuva kera ibintu bizogira ico bidufasha ndavyita. Ariko rero mwana urazi entre tandaye burya reka turabanje gutera inkuru ngo dutwenge ntivyojyoha. Mengo ufise ibindi bintu ushaka kumbarira. Ikintu kihari mwana, ubu ndi mu nyishu. Izihe? Eh? Izihe? Ubu nararose umwana dukundana. Wewe. Bana msaza, ahubwo tuba dufise amadiri tuza dukora, tuba dufise ibintu byinshi dukora, turonka abantu bose batwizera, ariko wibuke ko tuba dukeneye igihe kimwe kimwe ko dufata umwanya tukaryoherwa. Na cane Eh? cane. Tuba dukeneye abantu batuba hafi, tuba dukeneye utumesaje dusosa. Ushatse kuvuga? Eh. Ay, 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 ay. Uvugishije ntuvyumva. Yambwira neza tomora. Ubu nararose umwana twizerana. Ushatse kuvuga? Rega siniko ndakumva neza nyene dudurira. Ubu ndafise umusheri. Wewe? Ego. Ay, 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 ba bandi nyene ba hapa na pale ba desa mu yandi majambo niko nama numva bajene babivuga. Umva ndakubwiye, si bya bindi umenyereye. Urazi ko nari narakubwiye ko nabihevye nka wewe. Oya, je kwi Oya, reka kuvuga ngo ubu wewe, Asha. kuko urazi nk'ubu ndakweretse avantage buzirimo. Zo mu nkunda yampaye kawe. Nico kibazo rero wewe wamufise. Asha. Oya, gusa ntacyo. We banza umbwire gahunda hama. Oya, jewe ivy'inkundo reka tuvyihoze. Ahubwo reka ndakubwira ivyunguka. Ari. Reka ndakubwira ivyunguka bro, jewe kwera ibintu vy'inkunda wapi kweri, jewe narabikawutse narabitoze, ahubwo raba hano nkwereke projet jewe naje kukwereka, kwereke tuvugane ivyunguka. Oya, mbwira gusa. Gusa. Raba zino message za wa mupapa, uribuka umupapa twigeze kujana kuraba hariya? Ndamubona. Hariya mu Kanyosha. Ndamubona. Mu ndwi yaheze. Ya mupapa yamye ambwira yuko asigaye afise abana yifuza yuko bokwiga imashini. Kandi twiba turaziyererana tuzitemberana mu bubari. Mutaha iyo deal tuje kuyikora, kandi yambwiye yuko akeneye abantu babiri. Oya, we ngaho. Kubera banza ngafise n'abandi bantu. N'abandi bantu bashaka kuba boca bigira iwe muri irya salle yiwe hajya muhira, bose bagaca baza kwiga, azoca aza araduhemba. Ubwo bisabwa ce tuva ngaha mu kanya, tugenda kuvugana, twumve kungena tubarira. Urabona rero, ahubwo wenda gushimiye sana, uzanye icyiyumviro cyiza mugani. Ntibisigura yuko ya dosiye twariko turayaga ca tuyiheba. Iyihe dosiye? Iryo dosiye nariko ndakubwira, mwana. Nkiyi? Iryo dosiye nyene y'ibintu vyerekeye umusheri nawe. None amadiri. Umviriza, none ndakubwira. Ndakubwira. None sha Jackson, ndakubwira, none bizoherera he? Tuzopfa turi abasore? Umva, ariko nkubwire mani, iyo ndavyumva, ntituzopfa tutarongoye. Gabo none n'ubundi je kata prazo kugira mariage muri ino minsi mfise kirenze kuri ivyo. Ma reka je ndakubwira, jewe nciga muri internat nakundanye n'umugenzi, maze kuvayo yifataniye n'abantu, urumva, sinari ndi hafi. Ncanza kuri kaminuza, nji no kuri kaminuza i Bujumbura, yo ndamusiga muhira uwo twari dukundana. Nabonye grand frère anyereka amafoto, ati: "None mbega uyu ni umwe wita ko mukundana cawe?" Urumva, muta oya, jewe ivyo nagiyemwo birakwiye, bandanya, bandanya mwebwe mukunde. Mugabo musi nabonye mpanga kucangira mariage, nzopfa kubyiransa, nta birenze kweli, itesha mutwe kubyo maze kubona. None Jackson, reka n'ubundi mwana hamwe tuzokunda, n'ubundi utegerezwa kuzorongora, utegerezwa kuzogira Ariko mariage. kandi niyo ntorongora ntawo nkana. Oya, gusa ndazi ko ubyifuza. Urongora? None ubyifuza yuko Amho n'abariyo bararira nkeswa amaso. Ehera bandakwereye. Ahubwo we byiza, ubu niko kanya dufise ko gutegura uwo tuzobana. None wowe ukeneye uzuza gutora uwo bononye bagize nabi aho wo kwitegura. Rero ako kantu uvuze, gusa rero mpo bwa nyene, gusa nyene birashoboka. Ubundi bwobwo nyene hataho umuntu ari bubihungire. Gusa rero ndafise ikindi gitekerezo. Twebwe twiga muri kaminuza, mu mwaka wa mbere wa kaminuza, hari umwigisha yatubwiye ati: "Umwe uvuze ngo ukundane n'umuntu, ukundana n'umuntu muzinanye imyaka 2." Imyaka 2? Imyaka 2 musanzwe muzinanye, avuga ati: "Reka mfe Aho rero, aho mugasha." Aho rero ndagufashe. Mfashe. Aho ndagufashe wewe. None mu bakobwa bose wowe harabuze umuntu muzinanye munsi y'imyaka, irenga imyaka 2 kwe? Oya, uca usanga ari babandi nyene bo gutesha umutwe Hera umuntu. Bandakwereye, hariho umugenzi w'umusheri w'iwanje. None mbesheri wawe ni? Oya. Uwo mugenzi w'umusheri wiwawe je turazinanye uwo mwe nk'imyaka 2? Ahubwo bumengo mwaraniganye nimba Rero nihenze. ngira nkundane nabo twiganye, omwe basi nkabo nasize basi na gatoyi inyuma. Oya. Uwo wumva atari umunyokure gatenda ashaje. Oya, hanyamukobwa ni ba bana usanga baciye ubwenge. Urumva je rero nari kijuju ya mama wa mpungu. Gusa icyo nzi cyo, Basi ngira basi twize ku kigo kimwe. Icyo nzi cyo, nimba mutiga, yari yiga nk'inyuma y'iwawe. Je ndavyibuka. Nopfa kumviriza none ninde? Kandi uwo mukobwa ndazi ntiwomugaye. Ninde? Gusa uzomunyereke turaha. Oya, nzomukwereka, wene ugira ingorane, nzomukwereka.